Wicara. Yego. Ni wowe wankuye mu nda ya mama. Ni wowe wankuye mu nda ya mama. Nzajya ngushima iminsi yose. Nzajya ngushima bitari ku cyumweru nimugoroba. Nzajya ngushima bitari ku wa gatandatu gusa. Nzajya ngushima atari uko nakoze ubukwe gusa. Nzajya ngushima iminsi yose yo kubaho kwanjye. Birumvikanye ba? Birenze. Cyane. Iyi ni Zaburi ya Dawudi. Bana sifiwe sana. Haleluya. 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 Ubundi ijambo Zaburi birasobanura ngo ni amashimwe. Amen. Haleluya. Ijambo Zaburi birasobanura ngo ni amashimwe. Bana sifiwe sana. Amen. Kandi iki gitabo kijya kigaragara nk'igitabo cy'amasengesho, kikongera kikagaragara nk'igitabo cy'amashimwe. Bana sifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Kigaragara n'izina cyane ry'umugabo bita Dawudi. Dawudi ninde? Kubera iki yavuze ngo nzajya ngushima iminsi yanjye yo kubaho kwose? Byari byagenze gute? Bana sifiwe sana. Haleluya. Dawudi ni mwene Yesaya, avuka mu muryango w'abana 8 kandi akaba umuyararezi muri abo bana. Bana sifiwe sana. Haleluya. Amen. Yakuze atagira igikundiro cy'ababyeyi, ababyeyi batamukunda. Yiberaga mu ntama, yiberaga mu ishamba, yari umushumba. Nibwo bwari ubuzima bwiwe bwa buri munsi. Bana sifiwe sana. Amen. Akaba uwo mu bwoko bwa Isiraheli. Amen. Amen. Icyo gihe Abisirayeli bari mu ntambara, bamazemo iminsi myinshi barwana n'Abafilisitiya. Habagamo umugabo wita Goliyati. Niwe wari warabajengereje, niwe wari intwari y'Abafilisitiya. Bakuru ba Dawudi bari abasirikare, kandi bo ntibatungwaga na leta. Imiryango yabo yajyaga ibashirira hasi, kuko namwe muza mubikora kuri twirwane. Hari ubwo bahembwa na leta, hari ubwo leta ibagaburira, simwe mubagaburira. Bana sifiwe sana. Ko gihe byari bimeze gute? Dawudi bakaza bamuhamagara ari mu ntama ngo azajye kureba bakuru be ku rugamba, kabashira ibyo kurya yamara kagaruka. Bana sifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yo ni wowe wandemye musi navaga mu nda ya mama, ni wowe nzajya ngushima. Mwumva ikintu yavuze ibintu byinshi, ariko ngewe nahagaze kuri cyo gusa. Bana sifiwe sana. Amen. Nta mwana n'umwe uzumenya umunsi wo kuvuka uko biba bimeze, ariko umubyeyi azamenya umunsi wo kuvuka k'umwana uko biba bimeze. Bana sifiwe sana. Haleluya. Ariko aratekereza, aravuga ngo ni wowe wanguye mu nda ya mama, ni wowe wandemye, zaza ngushima iminsi yanjye yo kubaho kose. Bana sifiwe sana. Haleluya. Dawudi amaze kumenya amakuru ko Goliyati yajengereje ubwoko bwabo, yirirwa batuka, yirirwa bacunaguza, yirirwa abagirira nabi uko bwije nuko bukeye, ingabo zaratinye, yarabahahamuye. Umunsi umwe aragenda ku rugamba agemuye, yumva amakuru ko uwo mugabo yazengereje abantu. Abaza abantu, arababaza ngo ese harya uriya mugabo uwo mwica ngo bazamuhemba iki? Uwo mwica bazamuhemba iki? Ngo abaza uwa mbere, arongera aragenda ubaza uwa kabiri, aragenda yongera abaza uwa gatatu. Yari yaramenye amakuru. Umwami Sawuli yari yaravuze ngo uzaba akiza icyo cyago ngo bazamushingira umukobwa wiwe. Bana sifiwe sana. Ijambo rya kabiri
baravuga ngo azagira ubutunzi. Bana sifiwe sana. Amen. Ijambo rya gatatu ngo azahabwa umwanya ukomeye mu gihugu. Dawudi arita mu gutwi aravuga ati nyamara nje uwo mugabo no mukorera igitangaza. Bakurube baravuga bati akangaka niko kabaye kaza kishanura kaza kishira imbere kaza. Umugabo umwe amenya amakuru ajya kubwira Sawuli, amaze kubwira Sawuli baramuhamagaza aza mu rugo. Bana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Dawudi nihuse aragenda ajya ku rugamba. Nayo ni amakuru muzi mwese. Ibuye rimwe gusa. Ibuye rimwe gusa. Rimwe gusa. Rimwe gusa. Niryo ryahanguye Goliyati wari warananiranye. Ngo amuca igihanga arakimanukana no kwa Sawuli ngo ba arakimwereka. Bana sifiwe sana. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ndashaka kuvuga iki? Sinshaka kuvuga amateka ya Dawudi. Ndashaka kuvuga impamvu ziza zituma dushima Imana. Nihuse. Bana sifiwe sana. Gushima Imana bikwiye kuba ubuzima. Gushima Imana bikwiye kuba ubuzima. Ubyutse mu gitondo ugashima Imana ngo ma ushimwe ko mbyutse nda amahoro ndi muzima. Bana sifiwe sana. Ugahaguruka ukajya mu kazi wakagera mugashima Imana ngo mana ushimwe ko ngeze mu kazi. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Impamvu tujya dushima Imana cyangwa se zimwe mu mpamvu zituma dushima Imana, impamvu ya mbere dushima Imana kubw'agakiza yaduhaye. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, ngo ubwo Yesu yinjiraga muri njye, habe nanjye uhagaze imbere sinzabyibagirwa n'umunsi n'umwe. Umunsi nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri njye sinabyibagirwa. Tibikunda no kwibagirwa itariki y'amavuko, kwibagirwa ibindi byose, ariko uwo munsi ntabwo nawibagirwa. Dushima Imana kubw'agakiza Imana yaduhaye. Bana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Umugore witwa Maria Magdalena. Yemwe turi kumwe? Turi kumwe? Yego. Kundashoje. Umugore witwa Maria Magdalena. Bana sifiwe sana. Yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi. Muri Israel umuntu wasambanaga bamuteraga amabuye agapfa. Bamuzanira Yesu. Baramubwira ngo uyu yasambanye. Yesu ngo yunama hasi avuga ijambo aravuga ngo utarabikora, utarakora icyaha na rimwe namutera amabuye. Bana sifiwe sana. Amen. Yesu yubuye umutwe asanga babandi bamuregaga bose bagiye ntabahari. Aramubaza ngo babandi bakuregaga bari hehe? Aramubwira ngo simbizi. Aramubabarira, aramubwira ngo genda tukongere gukora icyaha. Bana sifiwe sana. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Uyu Maria Magdalena niwe Yesu yirukanyemo abadayimoni. Kubera iki? Amaze kumubabarira agiye kubera bwa busambanyi bwiwe, yaragiye ngo ajya ahantu hafi y'isoko akomeza zangeso ziwe, aza kurwara abadayimoni. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Niwe wa mugore muri Bibiliya bajya bavuga Yesu yirukanyemo abadayimoni. Bana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Arongera kandi agaruka ryari. Niwe wa mudamu umwe wasutse amavuta ku birenge bya Yesu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Yesu yaramubabariye ibyaha. Yesu yamukijije abadayimoni. Amaze kubona agakiza yitura neza umwami Imana yamugiriye. Komantere ziravuga ngo ari amavuta yamusutse ku birenge
ngo bakaza bayakorera umwaka wose. Ngahe Dr. Niwega Munyakazi, bari faranga uzukorera ku mwaka wose uzibare udakuyemo n'uruceri na rumwe, umwaka ushize ukaziterura ukazizana hano mu rusengero, umwaka umwe. Takorera nke yakorera nyinshi. Komantere ziravuga ngo ari amavuta ngo yari igiciro kinshi, yari ahenze, ariko atekereje agakiza Imana yamuzaniye mu buzima bwiwe, arayafata ayajyana mu nzu y'Imana, ayamena ku birenge by'umwami Yesu. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Ndagira ngo nkubwire ngo uyareye none aha ngaha gushima Imana n'ugushima, kandi impamvu izivuga ngo dushima Imana yatuzaniye agakiza. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Impamvu ya kabiri, dushima Imana kuby'impa Imana yaduhaye. Hallelujah. Hallelujah. Dushima Imana kuby'Imana yaduhaye. Imana yaduhaye abana, turayishimiye. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Imana yaduhaye inzu, turayishimiye. Imana yaduhaye imodoka, turayishimiye. Imana yadukuye mu buzima bw'ubuhunzi itujyana ahandi, turayishimiye. Imana yaduhaye ibi na biriya. Iyo ni impamvu yo gushima Imana kuby'Imana yaduhaye. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Ijambo rya gatatu, dushima Imana ku ntambara iziturwanirira. Bana sifiwe sana. Abantu Imana yarwaniriye intambara muzamure. Ndi muzamuvuga ngo nahuye n'intambara nzakemutse gute? Waragwanye, si Imana yakurwaniriye, uzushima Imana. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Cyakane, dushima Imana kucyo twaremewe. Icyagatanu, gushima Imana bizabiturinda umuvumo. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Gushima Imana bizabiturinda umuvumo. Gushima Imana bizabitumara umubabaro. Bana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Gushima Imana bizabitwinjiza mu busabane n'Imana. Bana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. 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 Hariho ababembe 10 barwaye indwara y'ibibembe, ngo bamare amategeko yavugaga ko umuntu urwaye iyo ndwara bamuta hanze y'umurwa. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Babata hanze y'umurwa, ngo buke bamenya amakuru ya Yesu, baramusanga arabakiza. Ngo amare kubakiza, 8 muri bo baragenda ntibagaruka gushimira uwabakijije. Bana sifiwe sana. Amen. Noneho 2 muri bo ibo bararekonesa, baravuga ngo Imana yadukijije tutagiye kwa muganga, twananirwa gute kujya kuyishimira? Bana Yesu asifiwe sana. Amen. Bagaruka gushima Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hariho umugabo umwe iri iwacu mu Rwanda, yarwaje umwana agera muri koma. Abaganga baramubwira ngo ntibigikunze ko umwana abaho. Bana sifiwe sana. Amen. Arapfukama, asenga Imana, abwira Imana ngo Mana, abaganga barananiwe, nungirira imbabazi ukankiriza umwana, nzaza mu nzu yawe kugushima. Bana sifiwe sana. Amen. Imana imugirira imbabazi, wa mwana arakira. Bana sifiwe sana. Amen. Amaze gukira aragenda agira usororo. Irusororo ni irimbi riba mu mujyi wa Kigali ahantu bazabashingura, kuko muza muvuga Rangata. Ngo aragenda baza igiciro k'imva, abaza isanduku kwizigura,
agerageza uburyo ki bwose akora karikire y'amafaranga yari kuzakoresha mu gushigura umwana wiwe ngo byose arabiteranya amaze kubiteranya aterura ya mafaranga aragenda no mu rusengero ashima Imana yamukirije ngo byaguye muri miliyoni 3 z'amanyarwanda. Miliyoni 3 yakoze karikire byose ngo bigwa muri miliyoni. Ayo makuru urayazi? Ndayazi ngo miliyoni 3 aragenda zihereza Yesu. Bana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. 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 Twebwe iwacu ari kanisa rimwe nabayemo ryitwa New Life. Ta mwanya wo gushima wabagaho nkuyu. Ishimwe ryawe warivunjaga mu gikorwa. Kandi ntuze kubwira abashumba ukarijyana aho rigomba kujya ukarishira. Bana sifiwe sana. Amen. Ariko nzantangazwa n'abantu baza baka umwanya wo gushima Imana agaragara hano akavuga ibintu byose Imana yakoze yarangiza agatambuka agasubira kwicara mu ntebe nta kintu na kimwe asize mu rusengero ngo bakubitire Imana amashi. Imana iba yarabibonye ko ufite umutima wo gushima. Hallelujah. Hallelujah. Ariko itegereje n'igikorwa cyawe. Ariko uzi umuntu iyo umugiriye neza agatera intambwe akaza kugushimira afite n'ikintu akuzaniye gifatika, uzubona ukuntu bizabimera neza reve. Bizabimera neza. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Nicyo kimwe no kubwira mwene data Kamariza ukamubwira ngo ndagukeneye none tuzabonana mugahura hano kuri Nakumati mukicara ukabanza ukamugurira akaji akanywa warangiza ukamubwira cya kintu ushaka kumubwira nukuraza cyumva kuruta uko yacyumva wamubwiye n'amaboko masa. Muze mushima Imana. Bana sifiwe. Narambiranye? Ndashoje. Bana sifiwe sana. Imana yakoreye bene data ubukwe. Imana yarabubakiye. Naganiriye na Mukiza ambwira amajoro yaraye. Ambwira imisozi yirutse. Ambwira ukuntu yasenze. Ndamubaza ngo ubukwe bumeze bite Muki? Arambwira ngo birakomeye ngo ariko mfite Imana. Kubera yarebaga imbere akabona hari ibyo adafite kandi atari bubwira ababyeyi be ngo babashe kubikora. Bana sifiwe sana. Hallelujah. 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 Habe n'uyu mushiki wacu Garase kugira ngo aze muri Amerika barabivuza abashumba byari byasaga naho bigiye nko kwanga. Bana sifiwe sana. Kubera ibibazo Amerika ifite by'inzira. Hallelujah. Hallelujah. Ariko Imana ibagirira neza ejo barashingirwa. Bana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umunsi dutegura gukora ubukwe twari Kigali. Noneho nari maze kubwira abantu bamwe njewe nashakanye n'uriya nabanje kubombora. Nyuma ariko kubera ko atariyo ntego numvaga nakubakamo uza gutegura ubukwe. Noneho mpamagara abantu bamwe ndababwira ngo ngiye gukora ubukwe. Ngo urakora ubukwe nti washatse? Ndababwira nti oya ntabwo no kwicara mu nzu n'umugore ntarashingiye. Sinono kwambara impeta ya Frode itarasengewe n'abashumba. Tibikunda. Barambwira ngo ntibishoboka. Banci intege. Mbwira uriya wacu ndamubwira nti dukora ubukwe ati hakambaza atari ko ufite amafaranga. Mfite Imana. Mfite Imana. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Tuvugana n'umuntu umwe waba muri famiye ndavuze izina aratubwira ngo turi kumwe mugende mu biteguro. Tugiye kugaruka hano muri Kenya. Ndimo senga Imana. Numva ijwi rirambwiye ngo Imana ngo niyizababashisha. Mu mugoroba namamubwira ngo reba ikanzu isa neza tujye kwifotoza ifoto ya Save the Day.
turagenda turifotoza, ngo tumare kwifotoza hamagara umuntu uzi ukora twadufoto neza, araducora neza arakamba. Urya wacu ngo ayibone arambwira ngo ndahebye none, ngo uzi ukuri Kenya, ngo wowe ngo urasohora save the date utarafata na sare, utarabona naho tuzakorera ibirori, kandi koko ndibyumvikana. None nabwira mu rugo bakambwira bati mu kwezi kumwe kurabona uzigondera ubukwe bwo muri Kigali. Ndababwira nti mfite Imana kandi narasenze. Bana sifiwe sana. Hallelujah. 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 Nimuzamurire Imana icyubahiro. Amen. Gushima Imana ni umwambaro w'abakristo. Amen. Ninje wa wundi wahoraga imbere yawe. Inzara yigeze kunjya. Uriya siwe mukobwa wa mbere na Teresa. Kandi sina Teresa benshi. Ariko hari umwe nari mvuye mu rugo kumwerekana. Gutya mvuye mu rugo. Iwabo nawe nta kibazo, byararangiye. Ngo dusohoke, ngo dutahe. Nageze mu rugo nko mu masaa 4 gutya y'ijoro. Mvuye mu rugo kwa mukecuru kumwereka umukazana. Wa mukobwa ngo buke ijoro ritaraje yamampamagara arambwira ngo ejo mu gitondo ngo tuzabonane, ngo ndakukeneye. Na mahoro ati sawa. Ngo buke mu gitondo turagiye turabona. Yamambwira ngo ya projet irapfuye. Ati yamambwira ngo none se arambwira ngo ya projet twari turimo yo kubaka irapfuye. Bana sifiwe sana. Hallelujah. None se byishwe nikiye kibazo cyabaye. Arambwira ngo Imana ngo haruwa yaramubwiye ngo none ngo aje. Yamukubwiye gute? Warasenze iramukubwira, yanyuze mu bakozi b'Imana. Yamambwira abashumba b'amazina akomeye nzi ngo nibo yabwiye. None se ko abo bashumba mbaza ari inshuti zanje, waretse ngabahamagara tukajya kubareba tukongera tugasenga tukabaza Imana nimba ari byo koko? Jewe se ndinde wo kugwanya Imana? Arambwira ngo oya, ngo si ngombwa. Kumbiga abo kwa Trump bari bateyemo, aba diaspora bari bavuze. Bana asifiwe sana. Ije imbere y'Imana nama ninjira muri 40 jours ya yindi y'icyayi cyane mugoroba gusa, amaze ndahwera inzara iranje. Kazandara ku makaro ndavuga nti Mana, ndavuga ngo Mana nubona ntunyubakiye jewe kwizera nitwa ngewe tabukwe bwo mwisi nzongera gusubiramo. Singewe wo kuzampora nja kuvumba amashimwe y'abandi. Amaze Imana ngwije kunkorera igitangaza yaminzarira marayika. Tuzamurira Imana ibiganza. Amen. Hallelujah. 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 Nzajya gushima iminsi yo kubaho kwanjye kose. Shima Imana iminsi yo kubaho kwa. Reka kurira. Kubera iki muhora muri? Kubera iki muhora muganya? Ese ubu ntabyo Imana yakoze? Bakecu ntabyo Imana yakoze. None kubera iki duhorana amaganya n'amarira? Nimushima Imana. Ego. Ariko ufashe umwanya dufata turira tuganya dusaba Imana, n'umwanya dufata dushima Imana tibingana. Turinda shima tituza dushima. Gushima ni umwambaro w'abakristo. Gushima ni ubuzima. Gushima ni imibereho. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Dufite impamvu nyinshi zo gushima Imana kandi. Nyinshi cyane. Reba ukuntu usareba fresher ufite. Zireba. Kandi mwese iyo mugiye gusohoka mu nzu muzamuca kuri miruwa. Habe nanjye nyicamo. Kabanza nkareba ibintu uko bipanze neza. Bana sifiwe sana. Amen. Nimushima Imana.
hari abaririmbyi baririmbye baravuga ngo fata ifoto yawe yo hambere. Patiri nishiti yaje uyu mugoroba nudatanga ishimwe, nudatanga ituro hano mu nzu y'Imana. Yigeze kumbwira amakuru y'ubuzima bwiwe ari mu nkambi mu Rwanda hano bita Nyabihe. Utamureba atwara imodoka, yabaye mu nkambi abura n'icyo kurya. Inyabiheke arahava ajya Bukavu, ambwira ubuzima yabayemo Bukavu, ari umunyeshuri yiga. None mumurebe, ni mumurebe. Nituvuga gushima Imana uzana amanalize ngo barakabije ngo bagize gute. Abo baririmbyi baravuze ngo fata ifoto yawe yo hambere uyihuza n'iy'uyu munsi. Benshi twari duhombanye imisaya, benshi nta sura twagira. Iyo yonyine ni impamvu yo gushima Imana. Rugabi noneho biracitse. Hari impamvu ibihumbi n'ibihumbi byotuma dushima Imana. Ariko reba nka Revera ejo yarashingiye aravuga ngo njewe ngo Revera Pasteur, ngo njewe Revera Pasteur. Iyo si impamvu yo gushima Imana mushumba wanjye. None kubera iki tutaza dushima Imana? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. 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 Nari navuze ngo kubera ko bantoye ngo nganire ijambo ry'Imana kandi rikubiye mu mashini. Imana yakoze ibintu byinshi mu buzima bwanjye kugeza uyu munsi mpagaze hano. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nigeze gukundwa n'umugabo w'Umwarabu, arankunda ngira umwana mu rugo. Ndamu akazambwira ngo uzunyita mama. Bwana asifiwe sana. Amen. Mbaho hantu kazanjya bakangurira imyenda bakanyigisha. None hano birashoboka ko harimo sinzi nimvuga ngo umuntu ukennye ushobora kubyumva nabi. Ariko hano mu itorero sibyo Reve munshakiremo umuntu ngirira neza, sibyo mumunshakire tuzamugurira 25 y'akawunga, sibyo tumuheze n'ibiri 10 by'isukari cyangwa 20. Bana sifiwe sana. Amen. Tumuhe n'ibishimbo n'amavuta yo guteka mu mudushaka, kubera ko Imana yadukoreye ibintu byinshi. Wowe Imana yadukuyeho isoni, ariko uzi ibitusi twatutswe, uza amagambo twavuzwe. None uyu munsi ko turashima Imana, none uyu munsi abantu baraza mu rugo bavuga ngo bagiye kwa Kwizera. Yabivuze dogiteri, araza umushitsi tukabona amafaranga yo kugura amagi tukamutekera umureti. Araza tukamwakira akicara ahantu neza tukamubwira amagambo meza agataha ngo uyu Kamariza baraje ejo bundi. Namwe muzaze nimushaka nidusohoka bamwe baze tuzamukane nahaza. Takibaza Imana yagize neza. Naramubwiye umudamu wanjye ndamubwira ngo uzuha karibu abantu bose na wa undi bavuga ko ari mubi, uzumuheza karibu aza tugirire nabi twebwe tumugirire neza. Nta rubanza tuzaba dufite ku Mana. Niko bimeze. Aho gupfa bavuga ko nagize nabi, napfa bavuga ko nagize neza. Tuze dushima Imana. Gushima Imana ni umwambaro wacu, ni umwambaro w'abakristo. Bana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ni wowe wandemye, ni wowe wankuye mu nda ya mama. Muza ababyeyi bapfira ku kiriri ku bitaro, muza abana bapfiririya mu bitaro. Mwagiye mutekereza, mwagiye mukurura ibintu, mwagiye mugarura ibihe.
mukareka kuguma gusa ngo turashize turapfu. Ufite impamvu zirenze imwe, zirenze zibiri, zirenze zitatu zatuma dushima Imana. Ijambo ry'Imana rituganze. Sawa, arakoze umuvugabutumwa. Imana muje muhereza umugisha ku ijambo ry'amashimwe, kandi buri wese yabona ibyo ashima Imana.